Salama ni Bible mtang, July 9, 2023. Joto se pap wo kláipaimo ong mi, akhe Isor ni chumari bai kchalma onglai ye thanng mi. Are ong mi se bini uaingsouhmo no mangna wo ri ye brao no tongmulthih khe yag ha. Abo le Jisu Khristo ni thing tongmo abo tuikhouhmo ni lama ni deing yo sei. Isor abo bung no se bini thui rimo bai surao naima khe ye khathoimo bai yachaoh la yag naima khe ha. Bo le Isor ni tongmulthihma no phnuhmo ni tang mi sei. Tma hing khe, bung khalaumo bai se skang phuh ni brouh ni pap no le khuih ha. Abo le taoh ni mol wo bung sasaoh no tongmulthih tongnaiha, akhe Jisu no khathoinaiha no le bung se brouh tongmulthih tongnaiha hing ye se splang ri ni khe mi sei. Akhe chung bakhan ong yag naima le mungha suh de tong? Abo le kroi kha. Tma ni bthai yo bakhan ong yag naima le tong? Samung ni bthai bai de ya, himba khathoimo ni bthai deing yo se tong ou. Phai di, uaingsouhma sainglai na. Kchusoyang Isor, khakchang ou, nini uaingsouh siyamo bai nini maya taoh ni jora wo chung thuh ye tong mi, jwnamo no baju yag ye tongnang si thou. Amen.